Sarhua Distrito 101 aniversario raymichasqan pachapim Tribunal Constitucional umalliq Marianela Ledesma Narváez riqsisqa karisqa Ciudadana Ilustre de Sarhua sutiwan Víctor Fajardo provinciapi Ayacucho sullka suyupi. Pluricultural hinallataq multiétnico suyu kanchik. Kaynintam hayllas razakuna ichirin, imaymana kawsaykunata tarispa. Chaynata rimariykamusqa Marianela Ledesma Narváez, Tribunal Constitucional umalliq, sentenciakuna ukuntakama. Suyunchiksi pluricultural kasqanta riqsichin. Quechua hinallataq aymara simita rimanku maymi tiyasqanku pachapi. Quechua hinallataq kastilla simipim raymichasqaku. Kaymanmi chayaykamusqaku kay llaqtakunamanta Aparo, Auquilla, Huarcaya, San Antonio de Jichawa, Sarhua hinallataq Tomancamanta. Tukuykuptinmi Sarhua plazapi marcha karisqa.